I le agaga faaaloalo matou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau maimoaga mai Samoa i lenei foi itula o le aso. Viia le Atua, tatou taunuu mai foi i le faaiuiu ai o galuega o lenei foi Aso Faraile matagofie. Tumau lona alofa ma lona agalelei mo i tatou uma. Ia, matou faatalofa atu, faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o lau maimoaga i lenei foi sosooga o le tatou polokalame o le Fofola le Fala ma Tusitala. Ia, faatalofa atu i ou paia faale-Talalelei, i ou mamalu faale-atunuu, tainane ou mamalu faale-Malo. Samoa nei, aemaise foi le tapuai mamao mai, le paia ma le mamalu o Samoa uma i le lalolagi atoa. Sa ma faiga e le avea aua aiga ma latou tama, tama ma o latou aiga. I le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e le faagalo foi le tapuaiga mau tatou uso i le Malo i Sasae, aua Tutuila ma Manua, le Faigamalo i lau Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, ia tainane lau Afioga i le Peresetene, Fofoga Fetalai ma sui o Maota e lua, aua le tapuaiga Tutuila ma Manua. Malo le soifua, ia malo le lagi e mama. Faafeiloai atu paia ma le mamalu maualuga o le au tusitala, lau Afioga i le Tamaitai Peresetene, aemaise foi le paia o aiga ma tapaau, ia faleupolu o tofiga, Tumua ma Pule ma la outou vasega aua le isi faasalalau. Ia, e manatu ua faaifo le tau o laumea i ona tumafa filimalae. Tatou i ai i le faaiuga foi o lenei vaiaso, faiva alofilima sa feagai ai le paia malu o si o tatou atunuu i tiute i vaega eseese. Tumau ai pea le agaga faafetai i le Atua ona o lana tausiga, puipuiga, leoleoga mo i tatou uma. Ia, aemaise ai le meaalofa le mavae o lona alofa tunoa, ia o lo o tatou faaauau ai le tatou valaauina aua le tautuaina o Ekalesia Samoa, aemaise le tatou Malo. Momoli le agaga faafetai ona o le paia ma le mamalu o Ekalesia uma sa feagai ai ma fonotaga aloaia o lenei foi masina faapitoa e fono ai laulauafono, tainane pulega ma Matagaluega uma a itutino o Ekalesia taitasi. Sa avatu ai le matou faafetai ma le faamalo le la vaiaso i le tatou Ekalesia EFKS, ia tainane le Ekalesia a Iesu Keriso Assembly of God, ia ma nisi Ekalesia ne i te i ua matou le mauina, ia, a o lea sa feagai fitaituga aua le soalaupuleina fonotaga faaletausaga masani e lauliliu ai le tofa ma le faautautaga aua se manuia o Ekalesia uma kerisiano i si o tatou atunuu. Ia, momoli le agaga faafetai, ua matau ma le agaga faafetai ma le faagaeetia ona ua tele nisi o suiga sa molimauina e momoli ai le soifua auauna ma le agaga faafetai e nisi foi o tama o le Ekalesia. Paia i le laulauafono, Taitaifono o e sa seei i le vasega o Toeaina Faatonu ma le laulauafono, le Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono o le sa seei, Afioga i le Taitaifono ia Auatama Esera, ia aemaise le Afioga i le Sui Taitaifono ia Tunumoso. Ia, ua matau ua suia le laulauafono faailoa mai lenei aso. Ia viia le Atua i lo oulua soifua auauna, aemaise foi la oulua maatogi i le tautuaina o le tatou Ekalesia i nei tausaga e tele. Faafetai i le Atua, tofa, ia aemaise le faautautaga oo na faafolau ai, ia ma tapasa le sa o le Ekalesia e ala i ana filifiliga i tausaga ua toa, aemaise tausaga ua tea. Ia, ae momoli foi le agaga faafetai ma le agaga faamalo i le tulai mai o le tatou Taitaifono fou, ia le Susuga ia Enefatu Lesa, ia faamalo fai o le faiva. Ia tusa ai foi ma le filiga a le tatou Ekalesia, ia ua filifilia aloaia ai lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi, ia aua le paia o tupu o le Fale Vaimauga, ia e te tauave tulaga o le taitaiina o le tatou Ekalesia i lenei foi tausaga. Ia, e momoli atu ai foi le agaga ma le faamanuia, ia manuia le alofaiva. E momoli atu foi le au faatoa maua le tala nei, ia ua see mai se tasi o Sui Taitaifono fou o le tatou Ekalesia, ia le susuga ia Palemia Tauiliili. Ia momoli foi le agaga faafetai, susuga i le Toeaina, ia ona o le filifiliina. Talitonu lava le faamoemoe e silasila le Atua i le tagata ma lana galuega i le fia o tausaga. Ia ae faafetai i lona alofa ma lona agalelei ua faapena ona fai tofiga i luga o le Ekalesia, ia i toa ma taitai e taitaia le tatou Ekalesia, ia o outou mamā na. E momoli foi le agaga faafetai na matauina o le sisi o le fua o le malolo manumalo i le toatele o nisi o tamā fuesina ia ma aosinasina o le Ekalesia, ua ae ma le manuia le tautua e ala i tofiga o toeaiina faatonu, toeaiina o pulega ma Matagaluega i le lalolagi atoa. Ia viia le Atua i lo outou soifua auauna ma lo outou soifua galulue aua le tautuaina o le tatou Ekalesia. Avatu foi le matou faamanuiaga, ia le nofo a toeaiina fou ua see mai mau, ia o outou mamā na, alo i outou faiva manaia. Ia liva la outou foe aua le manuia o le Ekalesia i ona vaega eseese uma. E le gata i le itu faaletino ae silisili ai i le faasaoina o le tele o agaga o lo o moomia le faaolataga a Keriso. Ia, faapena foi ona momoli atu le faamalo i le paia i itutino uma lava o le tatou Ekalesia EFKS, i pulega uma ma matafale uma, aemaise foi pulega eseese Ekalesia i so o se fatafaitaulaga i Samoa nei ma atunuu mamao, aemaise ai le paia o usugafono malaga mamao mai fafo. Ia alofagia e le Atua outou faiva alofilima ma le toe foi atu. E avatu foi le faamalo i le usugafono a le tatou Ekalesia Assembly of God, ia faamalo fai o le faiva i lau susuga i le Taitai, ia ma ou foi faiva alofilima Tavita Pagaialii. Momoli le agaga faafetai i le Atua aemaise foi le nofo a tofi, tulaga uma o lo o feagai ma le tatou Ekalesia. Ia viia le Atua i fonotaga o lenei tausaga, o outou foi mamā na, ia aua le tauaveina o le faaauauina o le galuega. Ia faamalo atu foi i le Ekalesia Aoao i ona vaega eseese, ia viia, viia le Atua ua tatou taunuu mai le manuia faiga filifiliga o lenei tausaga. Ua faamalulu atu Samoa ona tuai na amata le tatou polokalame i lenei aso, ona sa auai atu i tai le Faamasinoga, ia ona o le tolaulauina se tasi foi o faaiuga o le Faamasinoga o lea ou te aafia ai. Sa ou talosagaina le Faamasinoga i se laveai ona o tulaga o le saisaitia, tulaga na i ai faaiuga muamua e ala i le taofiofia o lou alu ese ma Samoa, ia ma lau saini i Aso Faraile uma. Sa onosaia pea ia ma tali malu pea le faaiuga na aumai, ona o tulaga o Tulafono ia ma mea uma o lo o faafoefoe ai foi faaiuga a alii ma tamaitai Faamasinoga, ia ma alii o le Faamasinoga ma tamaitai o le Faamasinoga. Peitai, ua matau, ia ua fai lava si faigata tele mo au lava ia. Tulaga o le faatinoga o ou tiute faaleaiga, tiute faale-Malo, tiute faale-itumalo, ia ua le mafai ona faatino nisi o fuafuaga, aemaise foi le tele o faalavelave o lo o molimau mai si ou aiga o maliu, o mea eseese sa masani ona saoloto ai ia ma faatulaga ai lau fealuai e faatino ou tiute, tausi le aiga, tausi le ekalesia, ia ma ou tiute faale-Malo. Peitai, saisaitia lau lua taumanu tavae ona o nei fuafuaga uma. Masalo pe ova atu i le 10+ malaga sa tatau ona ou alu ai. Ia a ua onosai lava ona ua tavaai ma le agaga puipui i le Tulafono ina ia tausi pea le Tulafono. Ia lea la sa onosai i lenei 5 masina, saini i Aso Faraile uma, ia ma agai ai e taofia le femalagaai. Ui o lea, viia le Atua, faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei ua tatala mai e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Mata Tuatagaloa lou avanoa. ia e aveese ai nisi o aiaiga mamafa tele, mamafa tele. Ia, ae ua faasaoloto ai nisi o tulaga, ia aua e te le sola i se isi mea. Sa ou fanau i nei ma ou ola i nei, ma o le a le finagalo o le Atua e tanu ai foi au. Ui o lea, ia, ua lagona le agaga faafetai. O le agaga lena Samoa ua faamalulu atu ai, ua taliga le au tusitala ona o le faataliina o lenei faaiuga ua tuuina mai. Faafetai atu ai, paia o si ou itumalo, Gagaifomauga Nu.3, tapuaiga a Aiga Sa Tupua ma Sa Malietoa, 843, aemaise tapuaiga o ou tama faaleagaga ma le tatou itumalo, o ou aiga, Paolo Magafa, tatou aulagolago uma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le lalolagi atoa. I'm free again. Fai ona ou alu atu tatou feiloai ma faitonu faatasi. Ia, ma vaai tulaga uma o le mafai ai ona faatino galuega ma tiute. Ae tatou avea pea le agaga o le loto maualalo, saili ai le amiotonu aua le atunuu. Ou te lagona e i ai nai mataupu o lea tou te afifio mai ma outou le au tusitala, ma ou te manatu e tatala le tatou avei masani. A o nai mataupu lava nei e le mafai lava ona taofiofia ai le lagona, ona e matau pea i upega o tafailagi o lo o tau lava le pua ma lafo mai. E manatunatu loloto foi i le tulaga pe tali ea pe leai. Ae ua matou manatu, ina ne i avea lo matou le tali e avea ma mafuaaga e mamao ai le taitaiseseina o le atunuu, ae tatau lava ona tali ma faasaosao. Ona o lo o matauina pea, a tuufau ia tuuaiga ma le taufaasese o lo o fai mai pea le Taitai o le Itu Agai i le tele o taimi, ia, o lo o taalo lava i le tino. E le mafai ona tausisi lona finagalo e taalo i luga o mataupu o lo o faaalia ma mea uma, ae ua lalata i tulaga o le oo i le loloto o le mafatia o fatu o tagata. Ma o tatou uma lava o tagata ola, e i ai o tatou lagona, e i ai o tatou sootaga, e i ai o tatou manatu mafatia ma ootia i le tele o taimi. Peitai, ua pei se vaisu ma se taaloga i vai le tulaga lea e fai nei. A manao loa e tuuaia leaga se isi, tuuai loa. A manao loa e faaleaga se isi, faaleaga loa. E aunoa ma ni mafuaaga tatau po o ni pine faamau e faailoga ai ia tuuaiga matuia. Pei lava Samoa ona ou fai atu muamua, o le mea lenei o le faaleaga o lou igoa ma lou siosiomaga ma lou tagata, e tuga atu i le fasioti tagata faamoemoeina. E tuga atu i le fasioti tagata faamoemoeina. Aisea? E te ola fua a ua tautalagia ma tuuaia lou igoa tauleleia ma lou igoa e saili ai le faamaoni o upu soona lafo ma upu soona fai. Ia, lea e tapisa nei le tatou aualesi faasalalau i le vaiaso lenei, po ua ou maua se tala i lau tagi lea na ave e maua ma Vaele i le tauleagaina o au ma Vaele o maua na maliu ai Ituau. Ia, ma le faaupuga, e ave Samuelu e loka i le falepuipui te i ua ou fanaina, pa ai lau pulufana. Ia, ma le anoanoai o le taufaaleaga ua agai mai nei, ua malepe le Malo ia te au nei. Ia, o lenei la ua tapisa ma fesili mai le au tusitala, po ua taunuu mai se tala a leoleo i lau tagi na ave. Faatoa logo nei mai lava au e lau loia, o lea ua taunuu atu le faamatalaga a leoleo ia te ia, e le lava mau, e leai se faamaoniga o ia tuuaiga. Samoa ma lau maimoa mai, o le a i ai se taimi mulimuli o le polokalame lenei, ou te toe taina atu lava saunoaga a Tuilaepa ma Leala, ona fai lea o lau faamasinoga, po o le a le uiga o le upu lea ua toe momoli mai foi e leoleo, e le lava moliaga, e fai ai se moliaga faapitoa. E le lava mau, e le lava mau fai ai se moliaga. Ia. O lea la ua toe saputu mai foi ma isi taufaaleaga e tele, a ua ta le iloa la po o fea o le a sulu i ai le mafatia o manatu ma lagona, aua o lona uiga, o le mau lava la lea la fai. Avatu, ae sau le tali, e le lava mau. Le tagi ua lua savali le 3 tausaga ua ave. Ae ua ou vaai atu i le vaiaso lea na tea nei, o lea ua molia le Pelesitene Tusitala a Samoa i se tusitusiga na fai i le 2 vaiaso talu ai. Samoa ma lau faafofoga mai, talofa e. Talofa e i le maaleale, i le maaleale le mea lea ua tatou oo nei i ai. Afai la lea ua tupu ma toe faamaonia aloaia nei ia te au, toe faamaonia aloaia i le Pelesitene o le Autusitala a Samoa, talofa e i le atunuu ma ni mataupu e le o iloa i tua atu. Tele ma le anoanoai o mea o lo o fai i ai le faaiuga a i latou, pau lava le mau lea ua ave, e le lava molimau. O le a faagata sau upu i i leaga o lea e loma le faamasinoga tele i le vaiaso fou e aafia ai au, Fepuleai, o Lise, o Lio, ia tainane Samuelu ma lona toalua. O le a le fai atua sau upu, ae faafetai i le Atua ua faataunuu le faamasinoga lenei. E le o se faamasinoga e faigofie, ma e le o se faamasinoga e taugofie. Ua matou tagi i le atunuu e fesoasoani mai, sailiga seleni o lo o fai nei le lulu o le saili o le amiotonu, ona o lo o aumai loia faapitoa mai fafo feagai ma le mataupu. Aisea? Ua lagona lava le li'a, lagona le popole, ona o le a? Ua vaai ua le sagatonu le faatonutonuga o mataupu uma e ala i le iloiloina ma le faataunuuina o moliaga e tatau ona faatino. Ina ua ou sauni ou te alu ese ma lou nofoa o le Minisita sa i ai nei, na saunoa mai le tamaitai o Fiame ia te au, ma faapea mai, o la e tapena molimau a leoleo e fai ai le moliaga mo Tuilaepa. Ma e tele moliaga, e serious. O le a le tali lea ua aumai i le taimi lenei? Lea ua aumai le tala a leoleo, e le lava mau. Se taimi ona toe tuu atu lea i luga o saunoaga na saunoa i ai Tuilaepa i le tuuaiga tuusao, se direct accusation, sau ia te au ma Vaele. O le a alu le tuugamau Vaele ma lenei tuuaiga e faavavau. O le a alu i le tuugamau le mafatia o le tinā ma le fanau. O le a alu i le tuugamau le le mautonu, ona o le a? Faaiuga a leoleo lea ua fai. Ia, ua ou talosaga i lau loia, a aveifo le faaiuga lea ua aumai nei, vaai lelei se tulimanu o se ifi lele tele e taula i ai, se i maea le isi faamasinoga lea e tapena nei i le vaiaso fou ona toe agai lea i ai. Ae faasaga sao i le faamasinoga o le vaiaso fou, ae taatia le faaiuga, tulou lava, faaiuga fesiligia i lou lava lagona, fesiligia i lou lagona, o le le sao o le mea lea e fai mai, e le lava mau, a o le fofoga o Tuilaepa lea na saunoa i upu ia. Ae taatia atu Samoa i lea tulaga. Ua matou vaaia ma le agaga faanoanoa upu ia ua lafo mai, o le malepe o le Malo, o le le toa o le Palemene ua tuuai mai, aemaise au nei ma le toa-20 lea ua matou tutu faatasi e saili le amiotonu. O le avea o le moliaga o au i leoleo, ae tutulalai le Vaega Faaupufai e saili le amiotonu, o le mea lena lea na tupu. Faavasega pea ma molimau pea Samoa i le tulaga lea. Ma uunai mai ai nisi o faaiuga tuga ma le lavelave o mea na aafia i lona taimi faapalemia e toso mai ua leaga i le taimi lenei. Ma avea mai ai le ogaoga o nisi o mea sa faatino i tulaga o Matagaluega ma Pulega a le Malo sa faaletonu le vaaiga i lona taimi, a ua tuuai uma mai ai i le 4 tausaga talu ona tulai le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi tauave le atunuu. A ua tuuai uma mai lava i lalo o le Vaega Faaupufai. Samoa ma lau faafofoga mai, le mata o le vai. O fea le pito lea e mafuli i ai le faigamalo o lo o umia le fuainumera atoa e mafai ai lava ona faaauau le Malo a le FAST? O lea e i inei. O lea e i inei le taitai fou o lea ua tofia, ma le Sui Taitai ma tulaga tofi fou uma, o lea e i inei. Lea e i inei le malosiaga e mafai ona tauave le faigamalo. Peitai, o lea tou te silasila mai, ua faatogafiti ona toe fai foi nisi auala. Lea ua matou molimau atu, e faaauau pea le matou mau, e le mafai ona suia e se isi le tofa lea ua ae, e soli tulafono le Malo lea e fai nei e Fiame ma le Kapeneta. E soli tulafono. Pe le i faamaonia lava tulaga o lafo e lua na fai, e le aveesea ai le matou talitonuga, leaga talu le femoumouai ma le tulaga o le faagutugutulua o le Itu Agai ma lana Vaega. Aua ana fai e moni lo latou lagona, faapenei ua leva ona faataape le Malo ae foi e fai le faiga palota. Peitai, lea ua matou fai atu i le vaiaso na tea nei, e leai se isi auala Samoa e vave maua ai se tali o le finauga lea e fai. Leaga lea ua manao Fiame e toe tutū faatasi ma Tuilaepa, ae fau faatasi le vaega e tasi, tuufaatasi, coalition, e faaauau ai le Malo mo lenei taimi. Aisea? Ua le uia auala na mafua ai ona aumai e Samoa le faatuatuaga o le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tauave le faigamalo. Taua ina ia manino ma malamalama vala ia, ona o lo o taitaiseseina pea le faao faalou le magā o le Taitai o le Itu Agai ma lana Vaega, a o loloma ai le faasologa o le Fono. Se taimi, faasilasila e le Afioga i le Fofoga Fetalai po o afea tonu le aso e usu ai le Fono, po o afea foi le aso e tuu mai ai le Tala o le Tupe. Fesiligia matou i le la vaiaso, o le a le matou fuafuaga o fai i le Tala o le Tupe? Tulou Samoa, matou te le o agai i se Tala o le Tupe. Aisea? O le Tala o le Tupe o lo o faatino e le Malo solitulafono. Matou te le talia le tulaga lea. Le ala foi lea o le matou le tautalagia o le mataupu lea. A o lo o matou tapena pea, na e silasila mai Samoa i upu na fai atu, e leai se isi laasaga tatou te maua ai le tonu ma le filemu, o le tatou foi loa i le atunuu. Tatou o e toe aumai le pule ia ma le filifiliga a Samoa, o ai o i ai lona faatuatuaga e tauavea Samoa mo le lumanai. Ae le mafai ona tatou o taumate ai lava faapenei, le mafai ona tatou o masalosalo ai faapenei, na o finauga aumai avatu, finau mai, e leai se isi e mafai ona aveesea le tofi Palemia ma le Kapeneta, ua na o le Palemene. O le a le mea lea ua taumafai nei? Ua uma le Palemia a ua agai i le Fofoga Fetalai. E le o faigofie foi faiva o le Fofoga Fetalai. Aisea? Tulai lava le vaega lea ma o ese ma le Palemene. O ese faamalosi. O le upu na fai, o le a tulai le Malo. Talofa e. Talofa e le mataga ma le maasiasi. O le Malo o lo o tu i le Vaega Faaupufai, o lana fofoga fetalai, o lea e i ai matou uma, e 29 tauavea le faigamalo. A o le a le mea lea ua i ai nei? Taitai faia matau. Ona o le a? Ua maua le malosiaga o le 15 le la e o ai faatasi ma le toaono. Tu faatasi ma Tuilaepa e fai le mea lea na mananao ai. Ma lafo i o le Fofoga Fetalai. Molimau pea Samoa o le matou upu tautino lena, o le matou tautinoga lena, faamalamalama ma faapupula. Le sa outou silasila mai i lenei vaiaso Samoa, momoli le agaga faafetai i itumalo uma ua momoli mai sui, faasolosolo ai pea itumalo uma, finagalo e momoli mai a latou sui tauva i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai i le itumalo Vaimauga 2, lea na momoli mai ai le afioga ia Tamaleta Taiman. Ia, momoli le agaga faafetai ia Faasaleleaga 5, lea na momoli mai ai sui e toalua ia Vui Masinamua, ia tainane le afioga ia Vui Iiga Sione. O nei le aso le ta o le 4, e momoli aloaia mai ai le sui o Sagaga muamua, le afioga ia Tupaia Faaleo. Ia, a o le vaiaso fou, ua tapena mai ai sui o Aana 2, o le sui o Palauli 3, sui o Vaimauga 4 ma Anoamaa 2 i le vaiaso fou. Faapena so matou lagona, matou tapenaga, tapena sao lava mo le atunuu. Matou le toe aloalo i tulaga i finauga o upu ma tala nei e fai. E na ona fai atu lava o le matou faamatalaga, ia aua pau lava le mea lea e sailiili i le taimi lenei, o le sailiga o le tauavea faigamalo mo lenei taimi. Samoa e le maua i i se tali, o le matou upu lena. O lo o i ina le tofa ma le faautautaga a aiga ma tapaau ma faleupolu o tofiga. Samoa atoa mai ona ao seia oo i ona iu. Le au palota uma e filifilia le faigamalo fou, o lena i outou aao le pule atoa. Filifili ai se malo fou, faaauau ai le tauavega o le atunuu mo le lumanai. Ia, e i ai nisi mataupu taua aua o lo o alu pea i tulaga aoaotetele le tapenaga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le tulaga o lo o i ai le tapenaga o le manifesto. O le manifesto lenei Samoa, matou te oo atu lava i fanua, feiloai i maota ma laoa, feiloai i malaefono o itumalo, ma e toeitiiti lava uma ona tapena. Ae i ai lava le manulauti na ou manatu pe faaupu i le taimi lenei ona o se mataupu taua tele. Molimauina le tele o le aafiaga o le tatou atunuu i le soifua maloloina. I le utiuti o avanoa, utiuti fomai, utiuti le faatulagaga o le auaunaga i le falemai. Ia, a o lo o i ai le manulauti lautetele na matou avatua i le 2021, o le mea lea e gafa ma le NPF, o le medical scheme. Peitai, o lo o toalia nei i le taimi lenei. Se aso o le vaiaso fou o le a ou fesiligia ai le Afioga i le Taitaifono, NPF ma le Laulauafono, le board, po o fea ua oo i ai le mea lenei. E tatau, e tatau ona faamuamua. Aisea? O se fesoasoani sa tapena e le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e gafatia ai oe pe a e gasegase i so o se taimi, i so o se aso, i so o se atunuu e te fia malaga i ai e fai ai ou togafitiga. Lea e te silasila i le taimi lenei, e maliliu lava isi e le i maua ni togafitiga talafeagai. Aisea? Utiuti avanoa aua le avatu i fafo, ave i Initia, ave i Niu Sila, po o fea lava. Peitai, o le medical insurance lenei, sa taupule le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, totogi lau saofaga a e saoloto. Pe te gasegase i inei, private doctors, po o fea lau fomai, e cover uma e le insurance lenei. Faapena foi le malaga i fafo. Ia, matou te le iloa po o fea o tu ai, po o poloka ai, po o to'a ai le mataupu lenei. Ona o se mataupu matou te iloa, ia e tatau ona ave i ai le faamuamua o le tatou soifua maloloina. Ia, manatu o le a faagataina e matou mataupu. Ia e lafo atu ia le ai o finagalo o le tatou tusitala. Ia, lea ua faatasi atu le matou laulauafono nei, tofa le igoa matua. Ia, Ale Vena Ale. Ia, ma le afioga ia Masinalupe Tusi, Masinalupe Makesi. Ia faapea le afioga i le Sui Taitai ia Leota Laki. Ia, e talitali atu ni fesili a le tatou tusitala. Manuia le tatou faasoa. Mea atu ia ia le matou pito. Faafetai. Manaia le talatalaga, faamalo foi i le taunuuga ua i ai ia le mataupu i le Faamasinoga i le aso e pei ona e talatala. Peitai, amata atu la au i le faaiuiuga. Le vaega lea na faaiuiu mai nei i ai ia le lau saunoaga i le Taitaifono. O lea na maua atu, e i ai ni vaega o la outou manifesto o le 2021, na e le i mafai ona faamalieina. E pei lea o le tulaga lea tau i le insure o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia po o tagata foi o le tatou atunuu e fia maua avanoa ae le o maua. O lau fesili la, aua o lena ua saunoa o le a toe uunai i le manifesto lea ua tapena. Ae o lau fesili, e fia ni vaega o le manifesto 2021 a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua uma le 4 tausaga muamua, lea la uma, lea la ua savali le 5, ae le i mafai ona faataunuu pe faamalieina? Ia, faafetai mo le fesili. O le matou lava fuafuaga mai le amataga, ia uma le 5 tausaga, ua maea uma ia le taunuuga o mea sa tautino i le atunuu. Ma a i ai foi se taimi, ia, o le a toe tuu atu uma i luga le tatou faaupuga uma mea nei na tau i le atunuu. Mea uma lava sa tautino ia Samoa i vaega eseese, soifua maloloina, siosiomaga, faigafaiva, falemai, mea uma. I lau matau ia te au na faia le galuega o le fofogaina ma lau matau i mea ua faatino, masalo e le lalo ifo o le 80%. O le 20% lea na ou iloa mai le tausaga lea na tea nei e le i faataunuuina, sa matou tapena e faauma uma le tausaga mulimuli lenei. Ma le talitonuga o mea uma lava sa tapena. I le tala faatatau lava ia ia te au ia, o le fuainumera lena lea matou te iloa, lea sa le faataunuuina. E pei foi la o le mea lea ua ou manatu ai, o itu ogaoga ia. Tasi le mea lea, o le insurance o tagata mamai ma gasegase i totonu o le tatou atunuu. O isi, ia, e i ai le tofi o Saleaula, mea ogaoga ia. O isi, ia, o le palota mai fafo. Ia, o isi, o le tautinoga lava i le faatinoga o le faaauauina o le tatou miliona. Ia, ma le tulaga o le mea lenei o le siitia o totogi o tagata faigaluega. Ia lava sa tautino e le uma le nofoaiga lenei, tatou talanoa e le lalo ifo o le $5 le tulaga o lea sa tuu i ai le fuafuaga. Ia, o mea uma na, sa o matou manatu e leai se mea tasi e le faataunuuina, peitai, ia, ua faapena ona tupu le feeseeseaiga lea i ai, ia ma le mau eseese. Ae o a mea leilua e le o faataunuuina, we are add on continuously. O lea ua toe tuu i luga, toe faaopoopo, e faaauau pea le savaliga i mea ua faataunuu, atoatoa ma lelei, faaauau, aemaise la tulaga o mea e le i faia, ia e faaauau pea. Faaopoopo i ai ma le vaalele, aua o lea e le i i ai se vaalele i le folasaga o le 2021 a? Ia, lea sa ou taua i le tatou press conference lea na uma nei. Ae pei ona ou fai atu, ia, o faiva o Fiti e lililo, ua iloa foi o mea nei o faaaliga o le matou manifesto, faatoa fola i le malae o le a faataunuu ai le faamoemoe. Ae o la e i ai i lalo le vaalele. O lau tau atu ia ua i ai le fuafuaga a tulai mai le tatou vaega i le lumanai, ia ona tilotilo loa lea i le gafataulimaina. Gafataulimaina. Pei ona fai atu i lenei 4 tausaga lea ua tea, sa totogi lava tatou aitalafu ina ia i lalo. Na tatou o atu ua 50% ua ova ma le GDP paleni e mafai ona toe fai se loan. Aua la le taimi lenei, ua mafai ona tatou toe faia. A ia fai foi la e le faapea o le a soona fai, ae fai ma le tatau. Aumai ni kamupani vaalele tetele mai fafo, mai tatou paaga. Aua o le tatou direct flight foi lea mai Saina lea na aumai ai tatou charter flights. Tasi lena deal ua tipi. Ana faataunuu le mea lena, tele lava le laasaga e omai ai foi lena kamupani. O le Hainan Airline lea na omai latou vaalele e 4 i inei, malaga e 4, faataunuu. Ae peitai, ia, o le a se i oo atu ia, aua o le Taitaifono lea o le Economics Team, ne i te i ua ou faitatala atu, a o la e le manao, e manao e taofiofi ia faamatalaga, ina ia manaia le avatu i fafo. Aua o lenei vaitau, o le matou liliu lava i sasae, e avatu ua liliu mai foi i sasae le la pito. O le matou o i sisifo, vaai atu foi ua copy mai le matou taga lea e fai atu. Na o le copy and paste lava le mea la e fai mai. O e fai ni outou mafaufauga fou. O outou e fai ni tou aikia fou, ae soia le taumulimuli. O le mea lena o le taumulimuli pogisa, ia, na o le ausulusulu lava. Ia na nofo ae lea i luga ua faaletonu foliga. Manino lau Afioga i le Taitaifono. Ia, ou te iloa o le vaiaso fou, ia, tulimatai foi le atunuu mea tetele o le a tutupu i le la vaiaso, e le gata i le faamasinoga, ia a o le fonousu a le atunuu. Lau Afioga i le Taitai, pe ua i ai ni polokalame ia o se agenda foi o le Palemene o le vaiaso fou ua faapena ona oo mai, a po o a ni mataupu o le a talanoaina ai, faamolemole. Ia, o le polokalame lava ia o le fono, ia e gafa ma le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Ofisa, Legislative Assembly, o le Ofisa o le Fono i Mulinuu. Mo au lava ia, e le i taunuu mai se warrant o le fono. O lea ou te faatali po o le a le taimi e masani foi lava. E pule lava le Fofoga Fetalai ia ma aso ua uma ona pasia e le Komiti o Galuega, a Business Committee a le Palemene. Ia, o latou na e gafa ma le taloina o le fono ma mea uma faapena. Ia, o lea foi e tulaga masani ai le taimi lenei o le paketi aloaia a le Malo. Matou te le iloa foi po o fea ua i ai lena mea i lenei taimi. Leaga e tatau ona fai ni debriefing, mea uma, faamalamalama, faamanino, see e le Komiti, mea faapena. Ae mo le taimi lenei, ma ou te le o toe ano atu lava i le pito le la, pau lava le mea lea matou te tilotilo i ai o le gasolo mai o le atunuu. Lesitala, faasolo ia talanoaga ma mea uma mo le lotoifale o le Vaega Faaupufai. Malo faafetai. O lau fesili o lea ua e taua le tulaga lea i aitalafu a le atunuu. Ae o le vaiaso nei lea sa aumai ai le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Tupe. Faamalamalama ai foi ia le tulaga o lo o i ai ia aitalafu a le atunuu. O le vaega la o lea pepa faamatalaga o lo o faapea mai, na gata lava le aitalafu a Samoa i le 2017 i le pepa lea o faamatalaga mai le Matagaluega o Tupe. Ma e le i oo foi ia ni aitalafu a Samoa i le 50% o le taimi nei o lo o taatia i le 23%. Pau le suiga sa faatino o le vaitaimi o le Koviti lea sa lea faapea mai le Matagaluega o Tupe na faaaoga ai ia le tulaga lea o le G20 e tuuitiitia ai ia le totogiina o aitalafu i le taimi lea ona o le tulaga foi lea i le pepesi o le Koviti-19 i le 2020 agai i le 2022 lau Afioga. Po o le a se saunoaga a lau Afioga i lea tulaga, po o le a pepa o faamatalaga ua tuu mai e le Matagaluega o Tupe. Se i saunoa atu le ia leaga o Leota sa Minisita Lagolago o Tupe. O le a la le fia faailoa po o le a le ia le auga o le faamatalaga lea e aumai. O le auga o lau faafesili ona o lea e saunoa mai ia le Vaega Faaupufai. I le taimi a o le i tulai mai le faafitauli, na agai atu i totonu e 50% ia le tulaga ua i ai le aitalafu a Samoa. Ae pei o le pepa o faamatalaga lea ua aumai e le Matagaluega o Tupe i le vaiaso lenei, o lo o faapea mai ai, e le i oo ni aitalafu a Samoa i luga le 50%. O le tulaga lea o le fia le fesiligia atu ai faamolemole. Okay. Aua e atonu e sao le ia le faamatalaga e gata le ia se nogatupe na aumai a Samoa i le 2017. Ia ae o atu ala i totonu le tatou faigamalo o le FAST, o la e maualuga tusa o le issue o le tele o le aitalafu la i ai. Lea na i ai i le taimi lea na matou ua take over le ia le Malo. Aua o lona uiga la, o le matua tele o le aitalafu la na i ai i le 2017. E ona oo la i se ituaiga tulaga faalele, e le mafai ai ona toe aitalafu ona ua maualuga, aua o le mea lea e fua agai i le GDP lea o le aitalafu e i ai le lasolataga ma le fua o le tamaoaiga. O le guideline la e masani ona i ai, o le 30% o le tamaoaiga o se aitalafu lelei lena. Ae a ova la ma le 50% le sootaga lea, ua oo i le tulaga faalele ua matamau foi ia paaga e latou te faia mai ai nisi aitalafu, lea ou te talanoa i le faalautele i so o se atunuu lava. Aua o isi atunuu e au i luga i le 70% oo faapena, ona tele lea o le mea faalele o le risk ua le mafai ai ona toe totogi. Ia ona leaga e i ai la lou masalosaloga mai le vaitaimi lena le 2017, o lea o la e tele ai ia le aitalafu a Samoa, ona o te talitonu foi, ia faasolo mai loa i le taimi lea na e i ai le Koviti, ua oo la i le tulaga faalele ua faigata ona totogi, ia atonu o i ina lea e a foi ua tuutuu ai ia mo mea o tupe totogi i lalo. Ia, o le uiga o lau tala o repayments, aua o la e i ai ia mo mea o tupe o le totogiga o le aitalafu la e togitogi lava i le taimi lena. O le omai i totonu o le tatou faigamalo, e omai la o la e i le matou talitonuga, na ova ma le 50%, atonu o se i le matou talitonuga sa ova ma le 50% o le GDP le faatulagaga o le aitalafu o le taimi lena. O le mea foi la lena lea na fai ai ia o le faatulagaga e le Malo i lena taimi i le totogia o aitalafu, lea e totogi ai le tai $100 miliona i le tausaga ina ia taumafai ai e faapau mai i lalo ia le aitalafu. Ia atonu o la e i ai le pepa o faamatalaga la e tau mai ai la i le taimi lea na tulai mai ai Mulipola, ia e a foi lele na totogi ai la ia o le tai $100 miliona i le tausaga. La foi la lea la na pau mai ai la ia o le tatou aitalafu i le 1.2 piliona i le 800 miliona, tusa e 400 miliona tala lea na pau mai ai le totogiga o le aitalafu mai le taimi lena tau mai le taimi lenei. Ia o le te le o loa la po o le a le point la e tau aumai e le Matagaluega o Tupe e uiga i le mea lea. O le issue la ta tele le aitalafu oo mai le taimi nei, o la ua pau maualalo le aitalafu ona o le manage ina atuga i le taimi lea na taunuu mai ai. O le se faaopoopo atu lava i le mea lea. Afai 2017 na gata ai tatou faiga aitalafu, na ala ona gata, ua faasa aitalafu. Ua le mafai ona tatou toe loan. Ua le mafai ona tatou toe aitalafu i tatou donors. Aisea? Ua ova, lau saunoa Leota, ua ova le 50% o le ratio o le GDP e faataga ai ia aitalafu faatulagaina i tatou donors. Na ala la na matua tu, ua matua tu lava le ee. Ua le mafai ona tatou toe aitalafu. Ia, matou te musu faataumatatao leaga o le Matagaluega. Matagaluega lea ua fai mai le... Ae aumai nei, aumai a latou lipoti review ia na mafua ai ona matou fai atua tala ia na fai atu. O la e i totonu uma i review na, quarterly review mea ia e aumai i le taimi lenei. La mea na ala ai ona seki le $100 miliona ina faatoa taunuu, ia tuu i lalo. Lea la ua palasi nei i lalo o le $400 miliona. E pei o le tulaga lena ina ia manino lelei, lea ua saunoa atu Leota. Ia, ae ou te musu e fai se faafinauga ia te au ou te le i vaai i le tusi lena na aumai. We need to read it, ia ma faamalamalama mai le mea lena e atugalu mai ai le faatulagaga o le finagalo o le Matagaluega o Tupe. Faafetai. O le vaega lea, tuliloa atu pea lau fesili faamolemole. O le tulaga lea o lo o saunoa mai ai lau Afioga o lau fesili, pe i ai ni faamaoniga pe na silasila lau Afioga ona o lea sa e tulai mai foi i le foe o le Sui Minisita o le Matagaluega o Tupe. Pe sa i ai ni faamaoniga na e silasila i ai e ova ma le 50% ia le aitalafu a le atunuu o lo o i ai i le taimi na tou tulai mai ai. Sa e seei mai ai i le tofi Sui Minisita lau Afioga. O lo o i ai lipoti la e Lipoti na fai ai o la e lipoti o la e sa faataatia i totonu o le lipoti na lea sa faitau ai ma e le ni lipoti na aga. Masalo a toe foi i tua e faitau faalelei lipoti ona iloa ai laia. Aua e pei ona ou fai atu, o le level o le aitalafu e pei e fuafua lona pasene agai i le GDP. A alu la i luga le ia le ia le afa le le a saosao i luga a alu i luga le GDP, ia ona lelei la ia mo Samoa aua o lona uiga la la ua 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 alu i lalo le ia le ia le afa le le ia le pasene lea o aitalafu. Ia tai pei la o le taimi lenei, 3 miliona le GDP la ua i ai. Tusa la la ua matua maualalo lava la le pasene o le aitalafu talu ai ona o la e tupu le GDP. Aua e le faapea a tupu le GDP ae alu atu ai ma le ae tupu atu ai i luga ma aitalafu faalele i lona i fuainumera. O la a faapea o le aitalafu la e piliona e alu loa i luga le GDP, ona faapena laia ona lelei loa lea o le pasene. Ae a faapea e le alu e le gaioi pe alu foi i lalo le GDP, ona lapoa laia o le pasene. Tusa o le mafuaaga la lena lea e ala ai ona faapea ona faapea mai e le i ai se taimi na alu ai i luma. E lua ituaiga fua o le GDP, o le fua o le ma o le tamaoaiga lea o le fua o le tamaoaiga, o le tau lea e tau faapea o le tau e ono faatau ai, o le market price, o le tau e ono faatau ai le mea, ia ma tau moi, ma tau sao lava ia lea ua i ai. E taaalo foi la ia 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 tagata ia i le relationship lea i le sootaga lea, aua a faapea e faaaoga le ia le GDP i le market price, ona tele laia o le GDP. Ae a faapea mo la ua fua sao lava le GDP i le tulaga la ua tatau ona taatia ai, o laitiiti foi laia o le GDP. E i ai la taimi e momoli mai ai le ia le lipoti ua faatusatusa agai i le GDP lea e i ai le market price, a ua le faatusatusa i le GDP moi lea e tatau ona i ai. Ia o e ala foi la ona faapena mai, ona o la e i ai mafuaaga e ala ai ona latou faia mai faapena ia lipoti ia. Ae ioe, o le matou talitonuga i le taimi na matou omai ai fua i lipoti la i ai, sa ova ma le 50% le ia le a foi le ia le fua o le aitalafu agai i le GDP. Ae ova ma le piliona ia le a foi le ia le aitalafu na i ai. O lea la e tau fai atu, matau mai, 400 miliona lea ua pau ai ia le aitalafu i lalo, oi, mai le 1.2 agai i le 800 miliona lea e i ai nei. Ou te iloa a faapea e, ana faapea e faatumau ai pea le togitogi i le miliona, ta, i le 100 miliona i le repayment, ua maualalo lava le tatou aitalafu. O lona uiga la ua tau mai i, o la e mafai ona tatou toe aitalafu ia se tulaga faalele e talafeagai ai. Pei o le tali atu la lena i lau faafesili. Toe faaopoopo atu lava i le mea lea, aua e tatau ona manino le mea lea. Leaga o i lea e taaalo mai le pito le la e faanunumi le mea. Faapea e o atu i totonu e le i risk le tatou credibility e mafai ai ona tatou toe faia nisi aitalafu. Matou te o atu i totonu, ua ova Samoa mai le laina faatulagaina o le mafai po o le le toe mafai ona fai aitalafu. O le a la le gaoioiga na tapena e Leota ma Mulipola ma matou le subcommittee a le financial. Fua le mea ia ova le totogiina o aitalafu 100 miliona i le tausaga. Ia vave na mei mai lalo le pasene lea, e na faamalamalama atu e Leota. Le pasene lea e le tatau ona tatou ova le tatou manao mai le mea tatou te mauaina. Fua le ofu i le tino. A o le mea lea na tupu, ana le faasa mai lava tulaga e tatou te le tutū. Aisea, e le o malosi le GDP ae faga i luga le pasene o aitalafu. Mea na lea na tupu. Le a la le matafaioi na o atu loa le FAST fai. O atu loa faamuamua le totogiina o aitalafu ina ia alu i lalo. Lea la ua i le taimi lenei, fia pasene le ota? 26. 26, mai le 50 ma ona tupu. E silasila la tatou i le galuega tele na fai. Ia, tulou lava pei ona matou fai atu, e le soona fai atua se tala, e leaga o lipoti a la e aumai i luga o faamaumauga a le Central Bank ma le tatou Ofisa o Tupe, lea e fai atu ai a matou folasaga. Ma o lea la ua manino nei i le taimi lenei, ana faaopoopo lava le tatou 100 miliona i le tausaga lenei, ia ua 700 le tatou aitalafu. 700 miliona. Pau ai. Ma o le faamoemoe lena, ana faapea e faaauau ma o le faanaunautaiga foi lena e faaauau, ia oo atu i le taimi e uma le nofoaiga nei, ua tatou talanoa i le aitalafu po o le 500 po o le 600 miliona. Ona a loa lea, na mafai loa lea ona fai isi mea ia sa faaeteete i ai. Aua sa faigofie le upu na sasau ai Tuilaepa i lena taimi, taofi fua o lea e mafai ona totogi, ia la mafai ona totogi. Ua tatou ova ma le pasene, o le a lena upu e mafai ona totogi? Ua matuai saisaitia tatou i le ovaova o mea ia na fai. E le gata i tatou debt international, a o tatou local debt sa. Tatou a nonogatupe i totonu o le atunuu, ua le mafai, ua saisaitia. Ia ui o lea, ia o le a faasolo pea ma molimau. Pau lava lea o le matou mau e faapupula i le atunuu, e o atu le Vaega Faaupufai e 1.2 piliona, o le a le taimi lenei? 800 miliona. Na o atu i totonu na o le 1 piliona ma ona tupu le tatou GDP, latalata i le 2 miliona, piliona. O le a le taimi nei? 3 piliona. 3 piliona le GDP a le atunuu, tupe maua. Ioe, ae pei e fai atu, lea ua saunoa Leota, e ese le market value, ia ese le isi value lea o le accurate, actual value. Mea la lena, lea e masua ai ona fetuunai pe tatou te faaaogaina le tau maualuga, ia po o le conservative amount, le value sao lava o lo o faatino ai ma sao ai loa le faacalculate ina o le tatou GDP. Ae matou te faatuatua, o fuainumera ma figures ia e aumai e le Central Bank ma le Treasury, o mea sao na lea e tutupu i le calculate ina o le tamaoaiga o le atunuu. Lea la e fua atu agai ai a matou folasaga ma tautinoga. E pei ina ia malamalama ma manino lelei. Ia lea ua saunoa mai ia Ame le Vaalele. O le a le mea o le a tuu ai pe a faapea ua tatou gafataulimaina? O le a le mea o le a tuu ai? Ma e tele foi lava isi auala. Tele isi auala e ofa ai shares i le vaalele ia Samoa atoa. La e alaala i atunuu mamao e lafo lava le share o le tagata ia i le vaalele. Aua foi o latou ia e feoai ma le vaalele lea. Ma e tasi lena matafaioi o lea e i lalo nei o le matou taupulega, tatala shares mo Samoa uma la i fafo. Tele a tatou tagata la i fafo e fia lafo le maa i le vaalele. Fai lelei ia tulaga o lau share ma mea uma e maua ai faamanuiaga. Ave le avanoa e invest ai pe fia shareholder ai tagata Samoa la i fafo i totonu o Matagaluega a le Malo, private enterprises a le Malo. E tele foi tama fanau a le atunuu la i fafo. La ua i ai tupe o latou aao. Tulou lava, na tou te vai o ai, o le au fufusu, o le au actors. Samoa la i fafo ua leva ona fai pisinisi i atunuu mamao. They want to come back and invest back to the nation. Fia omai e omai e invest i le atunuu. Pe afai e vaai mai, ua sao lelei mea uma. Faasoaga o tupe. E leai se Samoa e fia sau pe a sau le faga i luga aitalafu. Pāpā solo pakeki. Leai ma se mea o mafai ni tulaga lelei ma le manino. Ae pei o le tulaga lena a manino lava, ia, ua fia omai foi tagata i le atunuu. Malo faafetai. O le lava e tulituliloa atu lava faamolemole. O lea ua saunoa mai le tou vaega, ua mafua ona na gata ia aitalafu 2017 ona na taofi. Lau Afioga o le pepa o le faamatalaga mai le Matagaluega o Tupe, na gata ia aitalafu i 2017 ona sa faaaoga ia grants ia na aumai i paaga a le Malo. Vaai, silasila foi, leaga lea e te tulituli mai lava le mea lena lea matou te fai atua. E le se mea fou grants i tausaga uma. There are grants. Ae sa loan foi. E le i ai se tala o le tupe i le 20 tausaga talu ai. E leai ma se mea le faapea le i aitalafu. Tano e sue uma tala o le tupe a le atunuu. Every year from the last 25 years, e aikalafu a Samoa. Na ala tatou mei grants, we have no option. O le aisi loa. Lea na ala ai ona faaaoga grants. Ma e manino lava ma malamalama le mea lena. Ioe. Na ala na le mafai ona toe fai se loan, ua kapugi le faitotoa. Upu sao lena. O le mafuaaga la lena na ala ai ona outou mei loa i grants ina ua taofi le aitalafu. A foi leaga o grants lava ia e silasila Malo e foai mai tupe faameaalofa. Ia, ia. Ae fua foi le latou vaai i gaoioiga a le faigamalo fou o lo o sau. A faapea na tapuni ia loan i le 2017, 18, 19, 20, 21 faatoa fai ia le tatou faigamalo fou. A o lenei taimi atoa 17, 18, 19, 20, 3 tausaga, ua sa loan. Tapuni. Risky le vaai mai a tatou World Bank ma Asian Development Bank ma tatou donors ia e masani ona tatou loan ai. Taofi. Na pau la le numera foi lea o le amount of grants na aumai Samoa ina ua tupu le tulaga lea faamolemole i le risk lea ua tulai mai. E le o ia matou faamaumauga i le taimi lenei. O grants lava ia, tulou lava, e foai mai lava e Malo paaga a tatou grants every year. Na foi tou te iloa le paketi, part of the budget is e fai i lalo o foai mai e Malo mai fafo i le mea lea. E faigata ona ou tali atu pe na sii pe na pau leaga e le o ia te au ia le tulaga lea. Ae i le vaai a Malo mai fafo i le taimi na matou na ioi ai le GDP ma sii le toniga, a lea ua outou silasila i le taimi lenei. Ou te iloa o se tala lelei lea mo le faagaoioiina o tupe a le atunuu. Ua pau aitalafu ae lele i luga le GDP. Ma e le mafai ona pepelo se isi i fuainumera. O fea le aumai fuainumera ia? O fea le sau ai le 3 miliona o le tatou GDP? La e sau ma le Central Bank ma le Matagaluega o Tupe. O fea la e sau ai faamaumauga o le pau aitalafu? La foi sau i ina. O le vaai mai la a faletupe nei tatou te nono i ai, ma atunuu lea tatou te aisi i ai le maua mai ai faamaumauga, lea na tou te vaai. Ou te talitonu ua siitia tulaga o tupe faameaalofa. A lea e le i uma le miliona tala a ua aumai le tupe a le World Bank, pe o le World Bank po o le Asian Development Bank, aumai le pe 30 pe 40 miliona, aumai e fesoasoani i le poloketi miliona. I remember that. Leaga lea e le o i i le sa avea ma Minisita o Tupe. A la sa i i le foai. E le i uma le uluai nofoaiga o le miliona a ua amata ona togi mai e tatou paaga ia tupe ia faaauau le miliona. O se tulaga lena, lelei lena, aua foi, e le valea atunuu o lo o foai mai tupe, vaai mai lava o lea tatou te ola faatautala ae aumai lava tupe. O le upu lea sa fai i aso ia, we have the capacity to pay back. That is not the point. The point is utilize it well. Conservative spending. Ae le faapea ala na aumai tupe mai Malo mai fafo, o le faapea o lea e tatou te gafataulimaina. Ia, o le mea lena tau o le ola faatautala o le ituaiga mea lena. We can pay. Who is paying it now? Fast is paying. The people is paying. Samoa is paying. Mai le 1.2 piliona i le 400 miliona. O ai la lea na totogia mea laulii? Togi e tatou. Mea la lena, aua le tulou lava, e le o se isi lava itu. Le faapea foi o tau le pua ma lafo. But the facts, o faamaoniga ia e avatu, o lea ua taatia le atunuu i le taimi lenei. 20% le pasene ua mafai ai e Samoa ona toe fai nisi nonogatupe mo ni atinae talafeagai. Tatou vaalele lea tatou te pesi ai nei, vaa fou mo Savaii, vaa lelei mo femalagaaiga i Tutuila. Priorities, toe fai ni falemai lelei, faaletonu lea le falemai. O a mea faamuamua? Ia, o le tulaga lena, ina ia manino ma malamalama le capacity lea ua toe i ai Samoa. A ia fai fuafua foi, e le faapea. O le faamoemoe lava ia manaia pe a tatou oo po o le 10% Ia a ua tatou toe amata loa lea e fai lelei nonogatupe talafeagai lelei i mea faaalu sao ai tupe talafeagai. Malo faafetai. O lea la ua manino ia auofala i le tulaga lea. Ua tuuitiitia aitalafu a Samoa agai i luga lana GDP, ae peitai o le faafitauli lea ua tulai mai ua oi le atunuu i le taugata o le soifuaga lau Afioga. O le a se silasila a tou Afioga o le tau o le pusamoa, taimi la faatusatusa atu la i vaitaimi la pe afai e faamaonia tetele aitalafu a le tau o le pusamoa sa maualuga lava i le $50. Lea ua tuuitiitia aitalafu agai i luga GDP a le tau o le pusamoa ua $102. Le gafatia e nai aiga pei o matou le tau o le pusamoa i lenei vaitau. O le a silasila faamolemole. O le tau lava ia o le soifuaga pei ona matou fai atu, matou te omai i totonu, ua leva ona taugata le tau o le soifua. Inflation e le se mea e control ina e tatou. O a mea ia e te tagi ina ia i le pusamoa, o mea mai mai fafo. O mea e mai mai fafo. A sii a fafo, sii foi tatou. A sii tau o vaa, sii tau o le pusamoa. A la le anava lea na avatu e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, alu e faga ni au moa, faga ni au puaa, faga ni au povi, e te tua i ai. Aua e te toe ola faalagolago i lou taumafa o le moa, a pei ona pisa soo a le moa. 70 container o le moa, lea tatou te aai ai i masina uma. La le laveai e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, fai a tatou faatoaga le alu i le taimi lenei. Faamalosi le tatou talomua, faamalosi ia tulaga o le tatou waiseselega, uunai tagata, avatu le miliona, avatu mea faigaluega, avatu mea faipamoa, alu e faga moa. Ona uma loa lea o le tagisa i le mea lea. O le ola faalagolago lea na tatou i ai all this time. We wanna tapuni le mea lena. Matua taofi tutu a le mea lena. O le tatou faalagolago i oloa mai fafo. La le mau lea avatu i le taimi lenei i le atunuu ma le tuualalo, a lea ua fai. Ae le i faia fua foi, avatu le Malo, vai le miliona tala. E fia ni uaea pamoa ua faatau i le taimi lenei e tagata. Lea foi sa tufa atu le mau tamai moa ma le pamoa ma mea uma la e fai i le taimi lenei. E fua la le tau o le soifuaga mo oe lava ia, ona o lou manao, o lo ou manaoga. O ou a manaoga e fua i ai le tulaga o le o lou soifua e te manao e te soifua ai. Ae a e manao a oe ia e posi le tulaga i le mea tatau ona iloa ai e te ola soifua maloloina ma e ola gafataulimaina, ona fai loa lea. Lona lua, o le omai totonu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua matuai faatuumamaina le Price Control Board. Le a le mea na fai e Tuilaepa ma le HRPP, pule lava le tagata i le tau o ana oloa, le tulaga o le demand and supply. Le formula lena, e lea la ua tatou o nei i ai. Ua leai se faamalosiga a le Matagaluega o le tau o oloa, toe o e toe faasala se isi, o lo ua siitai tele le tau o ana oloa. Aisea? Ua le toe faamalosia. A o le mea sa i muamua, tau loa, e aumai le pepa tele a pe faapea, na faapipii uma lea i luma o faleoloa i aso ia. Pauga o le suka, falaoa maka, masima, pauga moa. Aisea? Control e le Malo. Control e le Malo oloa mai fafo. E leai ma se isi. Pau lava le mea e le mafai ona control e le Malo le tau, tatou talo, tatou fai, tatou ia, tatou mea masani. Aua foi o le mea lena ia o mea a le atunuu e pule latou i ai. A o mea la mai fafo, ia lea la ua vaai i le taaalo lea e taaalo ai nei. Ona o le a? Ua siitai, lea e taumafai nei, sa tatau na oo atu i le tausaga lenei, ua toe faatulai le Price Control Board. O a latou asiasiga po o ai supermarket ia e sii le mafaufau ma sii faagaoi tau oloa. O ai la e faia? Tau tilotilo le Matagaluega lea e alu ese ia Leota e le i mafai na faataunuuina le mea lena, ona o le a? Ia, tulaga foi ia o le aufaigaluega ma mea isi taimi. A o le manaoga lena, ia ogatusa le aao o le Malo e aapa atu ai la e fai le mea lea. Ia le mea lea, e sii le pusamoa, tulou lava nisi o faleoloa, ae tuu ai o le Malo. E leai se faioloa, tulou lava, e faataua se oloa faapea ona o le alofa o le atunuu na te faataua mai le $70 ae faatau le $50. Can't be. totogi foi ma add on ia expenses a faleoloa ia. Ia na oo loa lea i le tau lea ua e tagi mai ai ua 100+ le pusamoa. Lea ua tatou i ai i le taimi ua pule lava le staff nei i le la o lona vaa, ona o le lē faataatiaga lelei o faiga faavae, tatau ai ona toe aumai le Price Control Board i totonu. Malo faafetai. Leai, e le o tagi atu lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai. On on mai pea oe. O le faaleo atu nisi o atugaluga o lo o agiga i luga o upega tafailagi. Ae malo faafetai le tali mai. O le fesi, o le isi la mataupu lau Afioga, o le mataupu lea sa e taua i le taimi muamua i le mataupu foi lea a lau Afioga ma le foi sa tulai mai le foe ia Vaele. O le saunoaga a le Komesina o Leoleo, o le mataupu na faasee atu i le Ofisa o le Loia Sili. Peitai ina ua taliga ae te i ua toe fesili i le Ofisa o le Loia Sili, o le fautuaga na tuu atu i le latou ofisa mai le Ofisa o le Loia Sili, e le lava mau lau Afioga. Pei o le tulaga lea lea sa matou fesiligia ai foi le Komesina. Po o le a sau silasila ona o lea ua fai mai le Komesina o le fautuaga na avatu i le tamaitai Loia Sili, e le lava mau e mafai ai ona faaauau le mataupu. A foi lau tala lea na ou fai atu nei, o le a ave i lalo o se ifi lele tele ae taofiofi ai mo le taimi lenei. Se taimi ona tilotilo lea, I'm focusing i lau case next week. Ma e le mafai ona tuuaunoaina le mea lena. E le mafai. Silasila Samoa, o ai na faia le upu? Silasila Samoa, what evidence, what other evidence do you need? Lau foi lau Afioga i le Tusitala. O ai na faia le upu o Vaele na maliu ai le tama? O ai le isi tagata la e tau mai o au? O ai? Se ai tulaga fai mai le upu nga. O fofoga o Tuilaepa, na saunoa mai ai, o le ata o Tuilaepa la e sau fai mai. O le a la le isi molimau e toe manaomia? O le a le isi molimau? For you as a professional journalist, o le a le isi molimau lea e te toe manao ai? O ai le tagata lea? O ai le tagata lea na saunoa mai le upu lea? Ia pei o le agaga lena, ae ua ou manatu, taatia se i ai se taimi, fautuaga a ou loia, we have to take it step by step, tatou faasolosolo. E tuga, e oo foi lava i le mataupu lea e fai le vaiaso fou. Ua uma ona ou fai atu, uma ona ou fai atu, I claim my innocent. A o le Atua na te silafia le mea. Faatetele le polokiki la e taavili ai tua o le mea lea. Ae leaga la ua i luma o le faamasinoga. O le a taatia faapea. Ia, malo, faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitaifono. Ia, tatou o i se isi ogavasa. Manaia. Na lafo mai ananafi e le Komesina o le Ofisa o Faiga Palota ia le faitauga lata mai nei lea ua i ai nei o le vaiaso lenei o lola palota i Savaii ma Upolu. O ka so'u i lo'u vaai aku, ua matua pau maulalo lola paloka a itumalo uma lava o Savaii, ae ua siitia ai loa lola palota i itumalo, i le tele o itumalo, aemaise a itumalo i nei i Upolu i le atu Faleata, i vaega ia e i ai ia eleele umia saoloto o lo o nonofo ai tagata mai tua ma Savaii. Ia, o lea ua tapena le faiga palota. O le a se lagona o i ai ia outou afioga i le agai i luma lea ou te fesili ai? Faafetai le lua. Ua ou matauina le mea lena. Tutusa lelei lau faavasegana ia ma lau foi vaai. O le mea lenei sa vinavina atu ai i le faatinoga o le Tulafono muamua, o le mea lea o le tapuni o le aiatatau a tagata uma, tulou lava, o le a faapito lau tala ia matou lea mai Savaii. Le paia ma le mamalu o Salafai uma lea i Savaii o lea autovaa mai i Apia nei e nonofo ai ma faigaluega ma aooga. Lea ua taumafai nei le Tulafono e avea Apia ma o latou nofoaga tumau, residency. Lea ua e saunoa tonu lava i le mea lea le iloa. O lea ua fosi nei tagata ia, tulou lava, pau lava le mea lea e faataga ai ona e toe foi i Savaii, o lou igoa matai. A o se upu ia matou fanau ma tagata faigaluega e le i matai ma tagata o lea e nonofo i nei, a o lo o ave le latou faamuamua i le latou faasinomaga, ua matua faafaigata lava ona o le Tulafono. La la ua vaai i le taimi nei, ua fufula, tulou lava, fufula lola o le taulaga, le fale Vaimauga atoa ma Faleata, ua matua faatupulaia. O le a la le mea tupu? O fea e oo i ai nai a matou tagata ia i nei? Leaga ou te tautala au i lou itumalo, e 300 ma ono tupu ou tagata nuu uma le i nei, le matou te nonofo i nei, fai galuega ma faafaigaluega, a o tagata la e tautua uma i le nuu ma le itumalo. O le latou la talitonuga, o latou, o Savaii. A lea ua fosi nei e nonofo i nei. Tulou lava Leilua, o se matua lamatiaga lea o le latou aiatatau e te filifili ai, po o lou aiga tamā, po o lou aiga tinā, e te alu i ai e faatino lau filifiliga saoloto. Ua matua le mafai lava ona toe gaoioi i le taimi lenei le mea lena. A o le tulaga leaga la, e te palota, tulou la, faapea la o i inei i Faleata, faapea e 50 tagata o lou itumalo lea i inei i Faleata. E le o se latou nuu moni lenei, tulou le afioaga. A ua nonofo ai ona o le faatoaina mai o le tulaga o le taulaga e maua ai mea uma, ma aoaoga ma mea, falemai ma mea uma. Ioe. A o le lamatia la mo latou, tulou lava, a faasoa faamanuiaga a Faleata, e leai se mea. Tulou lava. E leai se faamanuiaga. O au ia, na ou faamalosi e tau i lou itumalo, vaai nai tatou tagata e 300 la e nonofo i Savaii, la e nonofo i Apia. A oo i mea a le nuu, lafoga ma faifeau ma mea uma, o latou na le faatupea atua le malosi o le. Ae a tufa mea a le nuu, e leai se mea. Ia lea la ua tufa tufa nei le miliona, ae leai ma se mea. Lea la sa ou talosaga i le nuu, faavasega se fua mo nai a tatou aiga uma ia e tautua ai taumalele. Ia lea la na tapena ai foi. Le mea muamua lena, e leai se, aua e le mafai, tulou lava, e le mafai ona o atu saofafai i le pulega afioaga lea e i ai i le taimi lenei. Lona lua, e mafai na palota la i le residency, a o se upu la le alu i le palota, e le mafai. O aafiaga laulautetele lena Leilua lea e tupu i le taimi lenei. Ma o i ina, lea matou te nanau ai, ia la fao la matou tagata faafefea. Lea ua fao. Ae vaai le naunau o le Vaega Faaupufai, o le upu sa fai, ia talafeagai le mea e tupu i Apia ma le mea e tupu i Savaii. Decentralize. A faapea e maua i Savaii le falemai lelei ma aoga ma supamakeki ma mea uma, why not? La mea le toe omai foi i ae le nonofo ai latou. Ae pei o manatu na ma lagona, ua tulou lava, e leai se Faleata 1, 2, 3, 4, tulou foi le taua o le nofoaga o le igoa matua. Vaimauga 1, 2, 3, 4, ua matuai faatupulaia. Ae o le tulaga lena, afai la o lau assumption lena, tusa lelei ta fua. E faaopoopo atu i le mataupu lea pei ona saunoa le Afioga i le Taitai. Ia, ou te faamo'i le tulaga lea i le taimi lenei i Faleata, taatia ia Faleata 1, 2, 3, a o le itumalo o au. Silafia foi ia nofoaga lea e i ai Resler, le 280 eka lea i o ia Telefoni. Lea ua amata ona faatau, ua nofoia uma e le toatele o tagata. E oo foi la i fanua o le Malo lea i Toamua uta, lea foi ua... I le taimi nei lava ou te faamaonia atu, o le matua toatele o tagata ua omai e manao e fia palota i inei, i le mea lea e nonofo ai. I think o le mea e tatau ona fai pe a tulai mai, pule alofa le Atua e faamanuiaina le faigamalo lenei ae tulai mai i le tausaga fou po o se taimi lata mai, e tatau ona toe silasila totoa i le mataupu lea. Silasila totoa e faatauaina le tagata ma ona suli ma lona faasinomaga. E tatau ona free lau palota e te decide po o fea le mea e te alu ina ia achieve ai le mea lea i lau tautua la e fai o i lou aiga i Savaii ma tatau ona faataga oe e te alu e te palota. Lona uiga tasi lena itu e faatauaina e le faigamalo lenei pe afai e finagalo le Atua e pale mai e taitaia le tatou atunuu. Ia o le mea foi, se ua tuai ona oo mai nei palota pe ua tuai lava. We need to go back to the nation. Pau lava lena o le tali o nei mea uma ma na. Ioe, a se upu faapea e tosotoso atu lava, ia a tatou o atu, ia lea ua faalogo atu ua manao Fiame e toso le faiga palota ia Iulai. No can, e le mafai. E le mafai. E leaga o le taimi lava na uma ai le palota, ua faatauto ua saini le Ao o le Malo i warrant o i ina e amata mai ai. So e le mafai la ona latou taumafai e toso le faiga palota i tua pe a faapea e pasia le Tala o le Tupe. Ia, pei o le faaopoopo atu lena. Malo malele ia outou afioga. O le ata fesili manu o i ai i le ogasami lea e pei ona faiga palota. O lea ua matauina i luga o upega tafailagi le pe faatolu ona agai mai itumalo e momoli mai sui i lo outou Vaega Faaupufai. O le a se finagalo o lau afioga, e sao pe a ou faapea atu o lea e i inei ia te outou le faatuatuaga o le atunuu, ae fia ni outou sui fou ua momoli mai mo lenei taimi? Ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te augata i le upu lea e te saunoa i ai, ne i te i ua faapea atu ua ou fai atu se upu faatalaole. Ae a fua i le gasolo mai o le atunuu, ona moni lea o lau saunoaga. Ia, o le filiga ia a Samoa, faatoa tatou iloa le mea o lo o fuli i ai le finagalo o le atunuu pe a uma le faiga palota. But e le i tupu le mea lea i le matou taimi muamua. O le taimi muamua, sa matou savavali saili sui. E le se galuega faigofie. Aisea? E sii mai lima o sui i le va lalua, tulou lava, i mata o toi ma sapelu ma tao, aua foi o tagata e fefefe uma. Fefe, na ona e sii lava o lou lima e te alu i le fa sekuli oe, lea na tupu. Mo mai, it was very dangerous. A o le taimi la lenei, mafai ona ou faapea atu, tulou lava, e le i ai se ituaso po o se taimi, tulou lava, ua ou savali ai e saili se sui. O le aso lava na tupu ai le feeseeseaiga i le matou va, o le aso foi lena na amata ai loa ona agai mai telefoni ma talanoa mai tagata. Ia lea lava la e faaauau i le taimi lenei, pei ona ou fai atu taeao, taeao e fa itumalo, vaiaso lea e fa itumalo. O nei le ta o le 4, e toe itula. Ia, aumai ia Sagaga muamua. Ioe. Ae pei o le faamoemoe lena, e tatala le avanoa. Pau lava le matou mea lea e fai o le faamalulu i itumalo. Le a se auaunaga ua sala i lenei taimi i le gasegase a Malo. A o le upu lea e fai mai, Laauli, o le mea tonu lava lena na matou omai. Foi atu. Foi mai le atunuu e faia le tonu. Ia, ua talafeuga lelei ma le matou manatu. O le saunoaga la i le faatuatuaga a le atunuu. A na le faatuatua le atunuu i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, matou te le tulai e vaai le faigamalo i le nofoaiga lenei. O le a le mea ua i ai? Uma ane ae matou te le i feuai, 35, ova ma le 2/3 o le Palemene. Ia lea la ua toe tupu nei. Ae pei ona ou fai atu, tupu lava mo mea lelei. A o le fai mai a le atunuu, na o le agaga faafetai ai i le Atua. Ia ma le faafetai i le atunuu e ala i le faatuatuaga. Faafetai. Sa ou faitau i se tasi o finagalo o se tasi o Minisita o le Kapeneta, saunoa i le vaiaso na tea atu nei i sana foi tusitusiga, o le poloketi a le miliona e le se poloketi a le FAST, o le poloketi a le faigamalo. O le a sou finagalo? Fe sau ai le Ia. Leaga e pei o lau afioga po o outou Vaega Faaupufai lea na amatamea i le E faafetai. E sao ai le upu foi lea e saunoa soo i lea ou te vaai atu foi i luga o tupega tafailagi lea e saunoa mai ai ia nisi foi o tulatoa o le atunuu. A na leai ananafi, e leai nei. E i ai le tagata na amata le pusaga o le umu ma le faiga o le suavai. E i ai le tagata na gafuea le suavai. Ia ma le kegi la lea ua omai nei, na o le taumafa o le suavai. Leai ma se mea na fai. Ia lea la ua tulai mai le taimi lenei, ia, o le a le tautalagia le saunoaga a le na faia le upu. Tuu pea tali ai le atunuu. A o se upu sese lena upu, o i la e tautino mai ai, ia ua le toe i ai i totonu o le Vaega Faaupufai. He's gone. Pe a faapea o le tulaga, sa faapelepele atu lava upu ma le taluga le tausi pea se i matou oo i le taunuuga o mea uma. Ia a lea ua taunuu mai nei, ia, o ai na, o ai na taulamua i le poloketi? Na fau atu i inei i le potu lenei. A matou velo aso uma i ai. O le a le mea tatou te faia E ese ai tatou ma le faigamalo ua tea. O le a le tali na aumai? Atinae le atunuu i tagata sili na manaomia le fesoasoani. Prioritizing o tagata that needs the help the most. Lea ua fai. O le taimi la lenei, ua ese foi le laasaga lea ua matou talanoa i le miliona. O le a le isi tala? E fia le faaopoopoga e tatau ona fai? E fua i le lautele o tagata la i totonu o itumalo. O lona uiga a faapea e alu nei i le fesili lea na fai mai ai ia a mea uiga i le toatele o tagata ua, o lona uiga la o Faleata o le itumalo malosi lea. Ioe, a faapea la e talata i le se 7, 8, 8,000 le itumalo, o itumalo manuia na o le toatele o tagata. O au lava nei ua minia lau 1,000 tagata. O fea la le mea o toe faatumua mai ai le mea? A o ina, o lea e fua agai i ai le matou calculation, o le toatele o tagata, o ina foi e tatau ona fua ai le tupe a le miliona e tatau ona maua. Na ala ona tasi le faavae o le miliona ia tutusa uma le amataga, se i o tatou iloa fuafua. E tatou iloa paketi ma faasoa. Lea la ua tatou ua amata ona faasoa. O luga atu la, ia tatou savalivali atu loa laia po o le a le faalaa. A umi le soifua ma le ola, ia na tatou laalaa atu lava lea se i tatou taunuu i se fuainumera sao ma fea mo le itumalo taitasi. Aua e le fetaui le tasi o le itumalo miliona, ia tasi le nuu ae miliona, ma itumalo e tai 10 nuu ae miliona. E le o tutusa le faasoa. Ae pei o le tulaga lena o lo o i lalo o le matou manifesi, toe tilotilo po o le a le isi faaopoopoga mo itumalo tetele. Faafetai. O lata fesili mulimuli. Ia. Faaopoopo atu i le vaega lea ua saunoa i ai le Taitai. O le amataga o le vaega lea ina ua faataatia le miliona, sa i ai lava lau faitioga na ave ona e toatele nuu o le matou itumalo. E valu ia foi ia e nuu. Sa ou manatu lava foi lele, ia sa ou tuumumusu foi i le Taitai i le taimi na o atu ai i le matou fua faaeleeleaga, uluai seleselega, e tatau ona 2 miliona matou. Ia ona o le saunoaga a le Taitai, se i fua muamua le tai miliona, ia ona iloa ai lea o le fuafuaga mo le isi taimi. Ia ou te iloa la matou i le taimi lenei ua tatau ona 3 miliona, pe a faapea e, ioe, ia ae fuafuaga lena o lea o le a O le saunoaga lea e te saunoa mai faapea o se saunoaga a se tasi, ou te iloa o se Minisita e ona le saunoaga lena a. Ia ou te iloa o le Minisita tonu lava lena, e le ua tuli, e le o toe avea ma se sui o le FAST. E ona le tala lena pe a faapea e le tatau ona i ai se saunoaga faapena faapea e le se poloketi a le FAST. Ia a la faapefea le poloketi a le FAST, o FAST, le FAST na inisia e itiga le faavalevalea lana mataupu. Sili pe ailoga e toe tu mai. Manuia. Faafetai. O lau fesili mulimuli lau Afioga i le Taitaifono, ia o lea na tau manatua, o lea na e saunoa i se tasi o tatou polokalame, o lea e agai ia le tou mataupu i le Tulafono, i le Faamasinoga i le Faigamalo faasolitulafono. O lau fesili o faaauau lava le tulaga lena po ua... Ia, faafetai mo le fesili. E leai se mea o le lalolagi lenei e taofia ai le matou tautala pea i le mataupu lenei i le taimi lenei. We cannot stop talk about this. E solitulafono le Malo. Fesili outou, fesili outou i lau tusitala po o le a le mea la e i ai. Le atoa o le fuainumera ma le mea la e fai i le taimi lenei. Ma e matou te le o mapu foi i le mea lea, po o le faamasinoga, po o le a lava se isi auala, matou te talanoa pea i le auala e faamuta ai le mea lea. Ma e na ua uma ona ou fai atu, o le taimi lenei la i aao o matou loia le mataupu. Ae pei ona ou fai atu, e tatou te fua i le mafatia o le atunuu i le taimi lenei. Aua o finauga ia e fai, e le tamai finauga. Ona toso umi laia o le mataupu, ua tatau ona fai se fofo vave. Tatau ona fai se fofo vave. O le fofo vave, o le o i tagata latou te faia le faaiuga o matou. Uma loa lea. A o lenei mea o le faatalitali, ia lea ua ou fai atu. Po o le faamasinoga, po o le a lava se isi auala e fai ai le tulaga lea. Na matou o, a na matou o faatasi. O le a le mea na tupu? Faagutugutu lua le Taitai o le Itu Agai ma le Itu Agai. Lau, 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 lau le upu e soli tulafono ma soli faavae, ua nei, e po o ananafi, e le na ou toe vaai atu foi, a la foi ua toe fai lava Fiame faamavae. E silasila Samoa. Lumatua, lumatua, ia. Te le iloa po o le a le isi tala o le a toe fai. Mea lena tau o le tulou lava o le olegia o le atunuu. Ese tala e fai nei, ese tala e fai taeao. Matou ia, tasi lava le tala lea ua fai, foi e fai le faiga palota. E le, o le a le mafuaaga o le matou mau lea foi e fai le faiga palota? Ua solitulafono faaauau lava le Malo. O le a le Tala o le Tupe lea o le a avatu? E fau e latou o lo o solitulafono le faaauauga. Ioe. O le matou lena talitonuga. Ae pei ona e fesili mai, ia, o le a lava le auala. Ma le tatalo i le Atua e foai mai se auala e filemu ai le atunuu. Ia, momoli le agaga faafetai tele i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou au tusitala i lenei aso. O ia, ia se i fai atu lava le. E i ai le mataupu lea ou te fia faasao ane ia maea ifo le tatou fonotaga a ua le tatou mafutaga a ua manino le mata o le vai. Ona o le o le faamatalaga lea na faapea mai e le i ai se taimi na ova ai luna ma le 50% le ia le fua vaalele o le aitalafu agai i le fua o le tamaoaiga. A o lea ou te faitau atu i le lipoti lea, pe 2015, 51% lea na faatulaga mai ai, ova ma le 50. Na ona faasao atu, na ona faapena atu ai ne i te i ua faapea e le o pei ona ou tali atu o lo o i ai faamaumauga. A o lea la e i ai le faamaumauga lea ou te vaai atu i ai i le i le a foi le lipoti lea i totonu i i, na ausia ai, na ova ai ma le 50% ia le fua o aitalafu agai i le i le a foi le le fua o tamaoaiga. Pe a faapea e faatusatusa atu i le lipoti na ua na aumai. Ia. Ia, o le uiga lena o le pei ona ou taumafai atu. Tulou lava le aufaigaluega a le Malo, na e tou te silafia le mea lea e tupu. E i ai latou o lo o faamaoni i le tuuina mai o faamatalaga e tali atu ai lo matou talitonuga. O lau tuualalo i le aufaigaluega a le Malo, tali mai i le tali sao ma le tali faamaoni o tali a tagata faigaluega a le Malo. Ae aua tou te polokiki mai fua ma tele ai fua ma le fenumiai o le e pei e retaliate mai i matou tala, e tau saunoa sao mai i le mea lea e fai atu. Ae leaga la ou te iloa, e i ai lava tagata la i totonu i o, e le fiafia i le faigamalo, e le se mea fou. Lea foi matou te apaapa atu ai lava, o le tagata e tulai e tautua le Malo ua tulai, government of the day, o le faamaoni lena a le tagata. A o le mea la lea e tupu, ia lea la na e finau malosi mai ia nei, e le i ai se taimi na ova ai ma le 51. O lea i lalo i faamaumauga ia, e le i soona faia foi, leaga e le tasi se matou fono na talanoa ai i le mataupu lea. Ui o lea, ia, ua malamalama ma manino le faamalamalamaga. E le tasi, e le faalua na ova i le 50% le tatou calculation aitalafu. Momoli le agaga faafetai tele Samoa, lau silasila mai ma lau maimoa mai i lenei vaega o le aso. Faafetai le tapuai mai, aemaise foi le tulaga o le matou taumafai pea e taua fesili a alii ma tamaitai tusitala. Faafetai le tulaga foi o le faaavanoaina o lo outou taimi taua, tou te afifio mai ai tatou fesilafai ma tatou feiloai. Ia ma aumai, e le uma le vaiaso o le alii. A faapea o i ai nisi mea tutua le vaiaso lea, manaia, matua sauni mai ni fesili e matua talisapaia, aemaise tulaga o lo o fesiligia ai pea le faamoemoe o le aso. Faaiu sa matou tala, lau Afioga i le Tamaitai Peresetene, ia e avatu le matou faamalosiau, avatu pea le matou faamalo foi i ou faiva alofilima. E le faigofie outou faiva ma mea uma o le tou saunoa faamanino ma faamalamalama. Peitai, ia lea tatou te vaai i le mea lea e taavili. Le gasegase o lea ua oo i ai le tatou atunuu. E faasaoloto le tagata o lo o taumafai e saili le amiotonu. Ia, e faasaoloto le tagata o lo o amio faavalevalea, tulou lava, amio faasolitulafono. Ia, ae faasaisaitia ma faafalepuipuia le tagata o lo o taumafai e saili le amiotonu. Ia, maua lou onosai ma lau faapalepale. Lagi, ia, lava pea, lava pea le onosai. Ma e aafia uma ai foi outou lau tusitala i nisi o taimi. O lo outou taumafai tou te gagana e saili le amiotonu, ia e paga lea, taotaomia. Tuu atu loa i ai ma le tulaga o le faaaoga sese o le power, abuse of power, ia na outou aafia foi lea. Ae lava la outou onosai, matou lea faamalosiau i outou faiva alofilima. Ia, faafetai Samoa lau maimoa mai, Samoa nei, ia ma atunuu mamao, matou faafetai atu ona o le faaavanoaina o lo outou taimi matou te talatalanoa ai foi ma faasoa. E i ai le talitonuga, ia, o le a tatou toe maua foi se mafutaga i le tatou fofola o le fala i le vaiaso fou. A mo lenei ituaso, matou faamanuia atu Samoa i Samoa nei aemaise foi Samoa ia o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Manuia le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe fesilafai foi. Soifua ia ma ia manuia. Soifua. Ia. Ia.